Non malom hydroelectric project kasemarji pura sorkar pen sai kedeng apor ahut longle kepek thekthe alamthe si penang an nangklanglo. Lasonthotsi kedamtang Phre niphai 21 arni lethot sitame Phuloni constituency keparlo Tarabasa pathu aklam along Rong Tara, Tortelangso, Longhu pen chenglok rong 24 arat atum hydro project aphan longle pek thekthe pura kachesong asai dengpon. Bangso ahut kaningjepon ateng ke netum ladak henlo hako phusar phisar ahut pen dothaksi cho-arche chophe jobom adimlo. Dak jongsi lason sorkar pen kaprek aphan pidet pulote netum konatsi kedo kethak chotiki poma puta kachiningripon. Forest atum vang pen drone nangpangjarpo, ili cho-arju dunnoi. Pi akam along atum kevang ke pulote, ne elephant survey tangho, pine tiger survey tangho pusi nangthankang. Lason nangthankang ma rongso aphan nangpalubomlo he. Nangpalubom pen non ke nelitum along abang ke non ke PSP project si nangbiji pu alam si nangpale. PSP project nangbiji pulote lake nelitum okor, nelitum inglong asor dali kesungji kali, thoi asor ta sungji. Lasi laso kechung pen ke nelitum ke un-an pen sitame la MLA Sir Dorsing Ronghang, lapen CM Doctor Tuliram Ronghang, lapen MP Amarsing Tisso atum aphan sitame nelitum rong aso pen inglong thoi chingrumpet pen nelitum chiningrilo neli ahin pen ta. Lasi laso project abang ke nelitum ahavar, nelitum a-area pen abang ke totally mane nang cancel pivek nangji, lapen dak ke nangbiri pusi nelitum ahin pen pachinilo. Netum adon aphai ke nangchanbomlo. Netum mo mo ta daksi kedoji adimlo. Lasi netum ahavar atum ke longle pekpon thekthe, lasi kaprek adim le terekpondet tha pusi rong 24 arat CM Ronghang aphan kachiningri padopon. Ke poson thaksi dontu. CM aphan tame, MLA sir aphan tame, CM sir aphan tame, netum chiningri abang lapulo. Labangso project abang ke netum sakuri nangpi ta, nangpi ta thai mene. Adon tin pipe mati. Bang nangchodoji komatlo, Kerala, Tamil Nadu, konane Bangalore asor pin nangchoji, ho Sikkim he si bang tahai. Ne longle nangte longle. Ne sopo kep pore ne sopo 20 pore longle ke mati. Inut bang piji. Eta pirthe ke dak lusonpo, kopilo keluson ke. Thengpi jenoi, robot jenoi, robot ra rong ereng i aphi ka avedi. Athe netum adim lason project nangbikok pote netum so-arlo atum aphan akesung ketang nangdokok ta thek. Athe kaprek kaprek alongri so-arlo atum akesung alam kachetong arjudun longpiklo. Lasi un-an pen nangterek piponvek tha pura kachiningri padopon. Ti aning aphan ta do, emuk ke rit jai le cho-en pusitame so-arlo atum ke inutvet rit jai damji ta do, ethenglang me cho-en ta inutvet damji ta do, kaike mat ke ari alok pen ke dam rapet longle ta doji. Lasi mo isi la kengsang aso atum le nangbikoklo pute so-arlo aso atum ke isi akesung ta phoji. Lasi neli ke, neli lamthe kethan ta la-an thek un-e. Lasi nelitum ahin pen ke solar project pu bang bik thekthe, anke rong rup gaonbura pen ta nelitum pen ke lasonsi chethan-iklo. Solar project abang ke binangne, kroidun thekthe, anke ho bang ader ahin le papon lonang, tu itum apirthe ke pabinangne pu long ke dak. News report, KTV News.